Imam Azom Abu Hanifa rahmatulláhi alaihi zeñtté fusár goijjé, manúicor fehána miçá né tita? Imam Azom hoóde íba zoto boro fondit aiyók na keno, zoto boro endilla galsalu manúic aiyók na keno, zoto boro endilla gayok manúic aiyók na keno, somosto manúicor beggúnore ek hotáye juab dede, íbar nam óilde Imam Azom Abu Hanifa. Bohú boro boro fondit ókkol foijjonto sára fitibire hafaiyé, lak lak manúic ókkolore hafaiyé de fondit ókkol foijjonto Imam Azom Abu Hanifa rahmatulláhi alaihir ek sualor juabe ek moto buka boni giyé, subhanallah. Eto boro elóm wala, cókti wala. Imam Azom Abu Hanifa rahmatulláhi alaihi formar, manúicor fehána miçá né tita yián keéne buziyó? Yiánor juab dedde, manúicor fehána honó somoi miçá yó, honó somoi tita yó. Keéne buziba? Hoóde manúicor fehána zodi taza ódde óile tohón bóle fehána inor mazé kissú kissú miçá jinis miyaiya táke. Abar manúicor fehána zeñtté doro ói zaiboi, sokto ói zaiboi, fúai zaiboi, tohón tita ói zagói. Hoóde one keéngori buzilan? Dolil? Hoóde masi titar zade né náki miçar zade? Hoó na. Masi boiyé de hoçé? Miçat. Ó taza, taza fehána óile, eçé hoóde masi boiyé de aññí dekí. Tóile buzá zadde eçé kessú ki miyaiya asé? Miça miyaiya asé. Tóile cúkna fehána, eçé masi no boiyé, masi no za. Tóile buzá zadde, eçé ar ki nái? Miça nái. Tohón bóle Allar banda hoódde, hoóde one to añáre óñçai félaiyó. Hoóde keéne óñçaiyí? Hoóde huzur, añára duizone torkatorki diyí de, toratori diyí de, hoziya di félaiyí. Ekzone hoóiye de, one sobsaite bicí guccáre háfil óiye buzurgó. Guccá sára buzurgó. Ar aññí hoóiyi de Sufiyan Suri rahmatulláhi alaihi guccá sára buzurgó. Íba loi añáre toratori di, onoré aññí emtahán goríbolla ailám, forikká goríbolla ailám. Foóila sátor mazé thukka uggúa di górottu niyalailám gúmor thaimot. Tarfore one guccá no óiyo. Erfore abar lamaiyí, abar guccá no óiyo. Abar lamaiyóre hoóidde ki fesraf fehána, iín tita né miça, eén layani, honókkettú no lage de endilla, fáça bac loi duñra de endilla sual ekkán goijjí. Tarfore one guccá no óiyo. Tóile aññí buzít faijjí de, one Hozorote Sufiyan Suri rahmatulláhi alaihi boro buzurgó, íba guccá sára buzurgó, íbattún aró one dhabol dhabol gún guccá sára buzurgó, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorote Imam Azom Abu Hanifa rahmatulláhi alaihi eto boro dami keéne boinné? Hoekkán alamot ólor bútore ekkán alamot yián ó, zibáttu honó dóronor guccá, nazayez guccá no accíl, mere muhtaram dustó buzurgó. Sahabaye keram ókkolottún guccá no accíl, kintu abar kafer ókkolor samne zeéñtte zaito, tohón bóle sahabaye keram ókkolor bóle córil bóle hafite hafite roktoye ekebare córil bóle gúñça lal ói zaito, subhanallah. Rokto gorom óito, guccá uçíto de, kafer ókkol dekónor fúañre fúañre sahabaye keram ókkolottu bóle guccáye hafani cúru óito. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Muhammadur Rosulullah ar Allar nobir fúañre zará tákito, sahabaye keram ókkol, beggún bóle kaferor mukabelar mazé boddin ziíne Islamor hóti goré, iínor mukabelar mazé sokto, ekebare cókticáli. Ar sahabaye keram ókkolor mazkáne muhábbot, bálobacá, normo dil, beggún normota ektiyar goittó. Sahabaye keram ókkolor mazkáne, báiye báiyer mazkáne normota ektiyar goittó. Ar kaferor muúntu zaile ki ói zaito? Cókticáli ói zaito. Yá mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorote Imam Azom Abu Hanifa rahmatulláhi alaihi eto dami boinné de, e boddin ókkol zuún Islamor hóti goittó, tarár samne zaile norom no tákito. Abar muslim zatir samne zodi honó osubida dahá zadde óile, yiánore maf gorí dito, hái felaito, guccá yiánore sabai felaito de etollá, guccá sára de etollá. Allah taala Hozorote Imam Azom Abu Hanifa rahmatulláhi alaihire dec zogot sobsaite boro Allah taala woli banai, sobsaite boro alem banai, subhanallah, sobsaite dami alem banai. Ói zugor sobsaite dami alem. Bóle de guccáre keéngorí hái félaiyé, ói ze Allaye hoiyé de, والكاظمين الغيظ. Dui nombor or mazé muttoki bonibolla mone hoódde óile guccáre hái félaiba. Guccáre sabai hái félaiba. Góror bútore bouwe zodi guccá sabai hái féladde óile, zamai ziba asé íbar mukottún ar honódin talak bair no óibo. Subhánallah. Keén faida? Allaye cúdu zamaire izzot wala, duniyar izzot wala banaibó de no. Allaye duniyar mazé zedún mokhlukat ókkol foida goijjé, somosto bicakto mokhlukat ólore foijjonto Allah taala ei manúic íbar tabe banai dibo. Subhánallah. Bout manúic ókkol góror mazé zaile bouwor galali fúne, baár kúle zaile manúicor dákka fúne, motamuti ítar cánti honó mikká nái. Ítar cánti honó mikká nái. Górot zaileyó bouwe tui tai bebohár goré, tuñí tai no hoó. Bou gúmottu uçé de duñijja, bát ítattu rañdá foré, ítattu hoór dúa foré. Endilla bout góror mazé maiyafuaindór tétalani hádde, sáñsani hádde morotfuain ól asé. Íte yó abar cída noó, íte yó hánda hánda hoói de, bokkór bokkór hoói de, tokkór tokkór hoói de. Toi Hózorote Imam Azom Abu Hanifa rahmatulláhi alai ei samainno cúdo cúdo gun iíne Allah taala hoto boro boro izzot wala decór basá alem banai di. Aññí edde onor bútore zodi guccá ziyán asé, yíanoré kontról gorí sabai faridde óile, Allaye zongolor bagóre, zoura cáfore foijjonto Allah taala tuáñr tabe banai dibo, subhánallah. Allar olir góthona fottík zonottu zana asé, aññí zin nobi añára fúni. Bou bicí háraf accíl, zamai cída accíl, fúni tákito. Zamair cúnam, boro alem, tel fora, faní fora, somosto beggún, farar somosto manúic beggún íbar dorbarot zaito. Endilla Allar woli. Ar dinna górot giyé, Allar woli górot nái. Bou to bicí háraf. Bouwor hañsé hoói, "Uzur asé né? Fir sáb uzur asé né?" Hoóde, "Kiyólla aiccó de?" Hoóde, "Ekká faní foralla aiccí de, tel foralla aiccí de." Bou hoódde bóle, "Ó mama, bicí bála maincór hañsé tel foralla aiccó de na? Ar manúic no deké de né? Bicí gom maincór hañsé tel foralla aiccós, faní foralla aiccós." Farar basá ki hoóde, háraf manúic, íbar hañsé tel foralla aiccó, gom gorí buzurgor hañsé tel foralla aiccó, fikkari maijjé. Allar banda górottu bair ói giyé, ocánti ói. Háre afsús, zibon bór bosór thiya, zar tel fora, malic goittám, maincé kuaic faitó, aññí íbar górot aiccí, aijja íbar lon no fai, e bou ettór hotá kene hoiló? Ó ma, aññí har hañsé ailam? Asóle de manúic íba hóraf falla, kiyá? Allar nobi hoóiye, maiyafua góror bútoror maiyafua zodi zamair taarif gorédde óile, hoóde Allar banda íba bicí nekkar de yián buzíba. Yá góror bou zettó bonnai goré, tóile buzít faridde manúic íba bicí háraf. Gañthar duattú bairé. Gañthar duattú bairé ónor fúañre fúañre Allar banda bagór uore suwar ói, zoura cáfore laçí banaiyére aiyér. Subhánallah. Ajib hotá. Zoura cáf manúic ólore hoóñre, bag manúic akromon goré, emon manúic ólor, emon kissú mokhlukat ókkol, zontu ókkolor suwar óiyore laçí dóri aiyér de íba keén manúic? Tehón bóle Allar banda dhorai giyói, dhorai zettó sáth ói zargói, Allar woli bagór fiçor uore suwar ói de íba awaz der, "Ó Allar banda, no córiyo, no dhoraiyó, tuáñre bage hoittó no, tuáñre zoura cáfe akromon goittó no, cáfe tuáñre kamor dito no." Ki harone? Hoóde aññí góror mazé hondilla musibotot así, añár góror mazé hondilla maiyafua íbar somporke tuñí ki buijjó? Hoóde aññí onor góror mazé zeéñtte goillí, aññí zeéñtte faní foralla onore talac goijjí, góror bútottún awaz aiyér de manúic íba bála manúic no, íba háraf manúic. Emon zoban darazi, ajib, aññí hoóde uzur górottu bair ói giyí. Sinta gor Allar banda, e góror maiyafua íba eto háraf, eto háraf, tarfore yó ehóno manúicor sámne zahér no gorí. Aijja Allaye, Allah taala bagóre Allah taala tabe banai diyé, tabedar banai diyé, etteba goríya banai diyé, onusoron goríya banai diyé. Zoura cáfe añáre no hoórer, bage añáre akromon no gorér, ekmatro ki harone hoit faróne? Ze góror mazé goillíla, E maiyafua íbar cúdu ek dinor hotá fúnir tuñí baáir ói giyó goi. Aññí cúdu ek din no, aijja aññí zeto bosór foijjonto íbar loi zibon haçai, fottí din añáre boro boro dhoóñr dhoóñr hotá zoban diyóre baáir goré, ze zoban diyóre hotá baáir goré, aññí fúnonor fore fore añáttu thencon aiyé, añáttu matá gurai uçé, bren nosto ói zagói, akol nosto ói zagói. Aññí bonda ar bordasto gorí nofarí, dhukki ciyóre guccáre feçor bútore hái felaitám. Allah taala yíanor wasetai Allaye añálla bóli zongolor bagol foijjonto añár tabedar banai diyé, subhanallah. Zoura sáp añáre tebá goríya banai diyé. Bagóre añáre soróiya banai diyé, bagóre, bagór fiçóre añálla suwari banai diyé, subhanallah. Tóile ekmatro kiyór harone? Guccáre dhukki ci feçor bútore golai felai diyé tolla. Tóile bout ki fare, ar bout ki nofare. Etolla Allar nobi hadisor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, guccá ziyán asé, yían bóle oinor toiyari. Kiyór toiyari de? Guccá ziyán asé, yían loi oinor loiyóre somporko. Guccá ziyán asé, yían loi jahannam loi somporko asé. Guccá ziyán asé, yían bóle oinor loiyóre somporko asé. Guccá ziyán asé, yían bóle cóitan loiyóre somporko. Guccá ziyán asé bóle cóitanor uskanir maiddom diyóre aiyé, mere muhtaram dustó buzurgó. Cóitanore banaiyé de oin loiyóre, e hotálla cóitanor maiddom diyóre manúic ólor guccá aiyé. Hoto guccá ailé keén goríba? Oin dóredde eçé zodi gura mikká oinor thalódde óile, ek balti faní zafai diyé de óile, oin ín nifibó náki no nifibó de? Aññí donor gór zeéñtte fure, bilding gór zeéñtte fure, gór furibar somot de salor gór zeéñtte fure, terfalor gór zeéñtte fure, fire service-or garí toratori aiyóre, manúic ólor góror uottú faní mariyóre, oin zoledde oin ín nifa né náki no nifa? Tóile oin hodin endilla jinis, oinor uottú zodi faní dháli dedde óile, hono hono somoi oin fanír maiddom diyóre bóle thánda ói zagói, oin nifi zagói. Yá yó, aññí donottún zodi guccá aiccé de óile, ó Allar bonda, hadisor modde Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, tuñí zodi tiyat táikko de óile, tiyattún bóle tuñí boi zaiba goi, subhanallah. Tiyattún zodi tuñí boi giyó de óile, Allah tuáñr guccáre faní banai felaitó, subhanallah. Tiyai tákile manúicor goddari sifot bái uçé. Tiyai tákile boiçáttin aró manúic goddarir báb dahá za. Siyar boi táikke, ar zon boyan der, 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 así mazé siyar tuçi giyé uçé, tui haré manúic bóli mone no gorós niki? Tóile íba oine, oin hoor mikká uçé de, hoor mikká uçé de. Oine, oin zen hoor mikká uçé, guccá manúic íbar fúañre laganor fúañre fore, manúic íbar hoor mikká tuli fele. Etolla Allar nobi formar, "إذا غضب أحدكم", hono manúicottú zodi guccá aiccé de óile, "وهو قائم", manúic íba zodi tiyat táke de óile, "فليجلس", ó Allar bonda, guccá zodi tiyar mazé guccá aiccé de óile, tui tiyattún toratori boi zagói. Erfore zodi boiçar mazé zodi hono guccár zodi ki dahá no zar de óile, komti dahá no zar de óile, toratori Allar bonda, tui ek nombor ze somosto manúic ól, "الذين ينفقون في السراء والضراء", ze somosto manúic ól tákileyó no tákileyó, íbar hálot cúndor óileyó háraf óileyó, ze somosto manúic ól thiañre sabai no rakí, foicáre sabai dóri no rakí, Allar rastar modde dan goré, táileyó goré, no táileyó goré. Duanor mazé besa kina óileyó goré, duanor mazé besa kina hom óileyó goré, góror mazé honó kessú tákileyó no tákileyó, zettóran asé íntun Allar rastar mazé dan goré, zane fán goré, otóba no zane fán goré. Hár halotor mazé sódka goré de manúic, ei manúic íba bóle muttoki ókkolor listor mazé nam asé. Subhanallah. Manúic íbar nam ó muttoki ókkolor listor mazé asé. Ebar fordanocin maa boináin ól, zeddúr foijjonto maikor awaz zar, morotfuain ól, maiyafuain ól, onor 30 bosór hayat céc, 40 bosór hayat céc, onor zindigir mazé endilla sifot, manúicore dan gorónor sifot, sódka gorónor sifot onor bútore ki cúdu ek din na, náki fottí din na, náki cúkkurbaijja, náki kurbanor idda, náki ruzar idda, one mone mone sinta gorí só. Bout manúic asé de, sódka goré de cúdu kurbanor idda. Abar bout ki asé de, ruzar idda. Abar bout ki asé de, cúkkurbaror zettó mosjidor mazé tóila thane wa, hoilla thane tohón. Abar bout manúic asé de dan goré de, farar mazé honó uggwá manúic ólla zodi thiañ tulé de óile, éçe de. Abar bout ki asé de, gufon rastai no de. Zakiri bakiri de maincé deké fán, bicí gom en hoó fán. Tóile ek ekzonor sódka gorónor torika ek ek dhoilla. Kiyó manúicoré deháibolla der, kiyó mosjid bañdí diyé, madrasa bañdí diyé, moktob bañdí diyé, kiyó furkaniya bañdí diyé, kiyó endilla simet gorá diyé, kiyó fen kini diyé mosjidot. Ek ekzonor ek ek cáhida, añí fen kini de añáre mosjid komitir mazé loibolla, añí thon kini di de mosjidor mazé, endilla it kini di de, simetor bosta di de, mosjidor mazé añí mara zonor foreyó añár nati futi ól zeno mosjidor komiti táke, nauzubillah. Ek ekzon ek ek torikale dan goré. Kintu Kurane Kerimor ayator modde Allah taala formar, zara ekhlasor niyote táiliyo no táiliyo ze duro asé, durottún manúicor face darai, sódka hairat gorí, cúdu kurbanor idda no, cúdu ruzar idda no, cúdu cúkkurbaijja dan goróya no, zetunor mazé zorurot foijje manúic ól, ibar hañsé zodi hát thane, zetukkunor mazé mosjidot lager, madrasat lager, moktobot lager, talebe elom fonná fori no farer, gorib miskin fokir ól, iba zodi cók somot dan gorát táke de óile, mosjidor dan baksor mazé, mosjidor toilar mazé, hámica zodi sódka gorát táke de óile, Allah hoódde manúic ibar nam bóle muttoki ókkolor listor mazé asé, subhanallah. Ibai muttoki. Tóile e muttokir listot óibolla foila nombor kisim, ibar mazé goli no faribo zendilla honó manúic asé né? Goli to hosto óibo zendilla honó manúic asé? Accá, bennai de iba górottún sókalbela bair ódde, ibattú fokétor mazé 100 thiañ, 200 thiañ, 150 thiañ nái? Kessú na kessú asé ibattú. Tóile 5 thiañ, 10 thiañ, zattú zeddúr takot asé, eddúr loiyóre zodi Allar rastar mazé sódka gorát táke de óile, ek nombor faida, sódka ziyán asé, yíane bóle Allar guccá ziyán asé, yíanoré hái fela. Dui nombor faida, sódkar maiddom diyóre manúic ólor afot bóla musibotoré bóle Allah taala dur goré, subhanallah. Emon musibot dur goré, kitafor mazé gótona bornona gorédde, manúic ól zeéñtte guná goré, tohón bóle manúicor matár uore miyúla zendilla asmanor mazé, asmanor nise gúredde dehá za, musibote bóle gór yíanor sairó dhákottú salor uore endilla gúrat táke. Allahu Akbar. Ebar banda zeéñtte sódka goré, Allaye bóle sódkar binimoy banda íbar musibot yíanoré faní banai fela, subhanallah. Tóile mera muhtaram dustó buzurgó, ze sódka di godobullare mitha za, Allar godobore nifa za, ze sódka diyóre musibotore dur gora za, e sódkar maiddom di zodi muttoki boni fare de óile, ó fordanocin maa boináin ól, en góror modde en maa boináin asé, endilla nekkar maa boináin asé, ze góror modde zamai táke de óile zamai hoódde 100 thiañ, abar zamai zeéñtte górottún bair ói giyói, maiyafua táke de óile maiyafuaye hoódde, añáro góror name madrasar mazé 200 thiañ lekó, subhanallah. Keén nekkar nekkar maiyafuain ókkol górot asé. Zamai 100 thiañ de, ar zamai sára ítara górot zaiyóre mosjidot sañda kúdile 500 thiañ de. Morotfuaindór dilottún aró maiyafuaindór dil sódkar etebare norom. Sódkar etebare, sódkar etebare. Morotfuaindór monottún aró maiyafuaindór mon boro. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, abar morotfuain ólor bútore emon morotfuain asé, zibare dekte cúndor sára, zibar inkamo boro no, zibar sakoriyo boro no, zibar betono beci no, kintu mon dehá zadde ziba mace 1 lokkó thiañ hamar, ziba mace 30,000 thiañ, 40,000 thiañ hamar, ibattún aró mon boro. Duniyar zominor mazé morotfuain ól dehá za né náki no za? Eilla nekkar morotfuain asé. Etolla aziyar mahfilottún e kemfor musolman ókkolore jinissanor talim dibolla sair. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Aijja óite loiyóre zattú ziín asé iín diyóre, onor cahida onuzai Allar rastar mazé sódka goróya bono, onor bibire sódka goróya bono, onor fuainzindor hátot diyóre fokir miskin ókkolore thiañ doya bono. Onor fua zibá gura hátot loi duanot giyó, sódka goríbar cómot mazé mosjidottún bair ói baade, no mosjidottún bair ói baade, fokir dahá zadde, e fokiror hátor mazé thiañ onor háte no diyó. Onor fuat diyóre diyabo, onor fuattú zeno sódka gorónor obbác bone, subhánallah. Etólla yián buzáibolla saidde, añára zeéñtte muttoki óibolla buliyóre aijjar nosihátor mazé boiccí, muttokir hotá fúnibolla. E muttoki ókkolólla jonnot redi gorí raikké de etólla, añárattú zodi muttoki bonibolla arzu lagedde óile, muttoki bonibolla zodi añárar donottún tamanna lagedde óile, aijja óite loiyóre sódka goríba, maiyafua óileyo, morotfua óileyo, sódkar maiddom di Allah taala añárar donore bóle muttoki banai loibo, subhánallah. Muttoki. Tóile ek nombor amol muttoki bonibolla kiyór hásolot banon, kiyór adot banon, sódka gorónor adot banon. والكاظمين الغيظ. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, dui nombor amol, hono manúic zodi muttoki bonibolla saádde óile, ze muttokilolla nahárwala jonnotor bebosta gorí raikké, e muttoki zodi bonibolla saádde óile, Allah hoódde, ó duniyar musolman, añí donottún mazé mazé ze zamai bouwor dormiyanor mazé hoziya dito zaiyóre, hoziya fosad dito zaiyóre, añí donottún ezzone arezzonor uore matá thencon óiyoré, guccá bicí óiyoré, ekzone arekzonore dhoóñr dhoóñr hotá mukottún bair goré né náki nogoré? Zamaiye bouwore dhoóñr hotá bair gorí félaiye, bouwe zamaire dhoóñr hotá bair gorí félaiye. Erfore zaiyóre musibotot zette fore, huzuror hañsé giyé, "Huzur, ekmatro tuñí no, asmanor tara zedún asé, idún di dai." Hoódde, "Kene dili?" "Huzur, añáttu eén guccá uiththé de, añí kessú no dekí, duniyadari kessú hoi no fari." Bazai di de hare? Guccáre. Ítar duc nái, ehón hoódde, añáttu guccá uiththé de tolla, guccár harone añí hoi. Tóile zamai bouwor dormiyanor mazé emon mosola pec goré, ze mosolar harone duizonor mazkánottú córiyotor maiddom di alada, dunúzonor sókottú sókor faní zore. Ebar hoódde ki, tin talak donor foreyó talak no fore, fotowa yián loiyóre zibon bór aste aste zibon haçai. Etólla mere muhtaram dustó buzurgó, zoban diyóre hono hono cómoi emon alfaz bair ó, ze alfazor duc zoban no, añí done duccán salai didde, añár matár brain nosto ói giyé, guccá uçí giyói. Endilla guccár maiddom di bohú góror fuain de maare galali gorér, bohú góror fuain de bafore galali gorér, bohú góror maa bafe fuain dore galali gorér, bohú góror endilla bái boinain de ezzone arezzonore galali gorér, bohú góror zamai bouwore galali gorér, bohú góror bouwe zamaire galali gorér. Ekmatro guccár maiddom. Are talak to guccá uçíle zede maincé añci añci talak de né? Talak guccá uçí gele ar guccár rai no faile talak de de. Tóile añáttu guccá bicí uçí giyé enka hoó forá. Etólla mere muhtaram dustó buzurgó, e talakor mosola hoó, haçahaçir mosola hoó, maramarir mosola hoó, fuçafuçir mosola hoó, cúçacuçir mosola hoó, zeto dhoilla somazor mazé bisrinkhola añí done foida gorí, sristi gorí, ín beggún aiyé de guccár maiddom diyóre. Allah hoódde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, muttoki zodi tuáñttu bonibolla mone hoódde óile, jonnotor malik bonibolla mone hoódde óile, والكاظمين الغيظ. Ek nombor, añí donottún sódka goríyore muttoki bona foribó. Dui nombor mazé guccá ziyán asé yíanore hái felaiyore muttoki bona foribó. Subhanallah. Guccá háiyore muttoki bona foribó. Bóle to guccá keéngorí háiyum? Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam añí donore talim der. E guccá yían somporke aró añí donore boyan formar. Hazrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhu boyan formar, Ek bekti Allar nobir dorbarot zaiyóre fusár goijjé, "Ya Rasulallah, awsini, añáre kissú wosiyot goró na." Allar nobir dorbarot ze manúic zeéñtte nosiyot goríbolla, wosiyot goríbolla zeéñtte Allar nobire dorhásto diyé, Allar nobi formaiye, "La tagdob, ó Allar bonda, tui duniyar zominor mazé guccá no deháiyo." Ki no deháiyo? Guccá no deháiyo. Erfore bar bar fusár goijjé, faraddada mirara, hoyekbar gorí zeéñtte Allar nobittún fusár goijjé, "Ya Rasulallah, añáre ekká dahái do na, eén ekkán amol ze amollán diyóre añí jonnotot zait fari, añáre ekká wosiyot goró na, añáre ekká nosiyot goró." Allar nobi bar bar hoóiye, faraddada miraran, qala la tagdob, ó Allar bonda, tuñí guccá no óiyo. Añára eén hoidde huzuror hañsé zai, "Huzur, añáre ekká nosiyot goró na." Eén hoilé añára Fazail Amal kúli, Muntahab Hadis kúli, Kuran Córif kúli, hadisor kitab kúli, Riyadus Salihin kúli, ek ek zone ek ek torika loi talim di. Kintu Allar nobi eto cóngkipto bábe baikká mazé keén ekkán talim diyé só, ek sáhaba zeéñtte fusár goijjé, "Añáre ekkán nosiyot goró na, wosiyot goró na." Tohón Allar nobi íba zetobar fusár loiyé, bar bar hoiyé de, "Tuñí ki no óiyo? Guccá no óiyo." E guccá keén no óito hoiló? Bóle ze, e guccá yián zodi honókiye hái félai fare de óile, Allah hoódde manúic íbare añí muttoki banai dilam, subhanallah. Cúdu guccá sabai hái ziyán ólla. Tóile góror mazé boóut bar hoziya dibar cómot mazé añára guccáre sabai boóut zone hái zane. Ar kiyé hái no zane, fúçi zagói. Fúçile façi zagói. Guccá zodi raái no fari zoban di zodi bínno cóbdo bebohár goijjé, maiyafuattún zoban dorazi óiye guccá raái no fare. Maiyafuare thémbum zette saijje, morotfuar íbar théi no táke. Bangladecor íba zette ki Bormar íba uzan mari di. 27 hoile ho, 47 hoile ho. Dunú zone zette sári diye, thac gori façi giyé, façi giyé de ki? Córiyotor girá façi giyé de. Córiyotor girá kuná mare, neka goijjó né? Goijjí. Eén hoiyé de ho bosóror? 42 bosóror hotá iín hoillé. Neka goijjé de 44 bosór óiye, 42 bosór óiye de, 42 bosór ze furan girá thac gori façi giyé. Kiyór harone bái? Guccár harone. E guccáre kontólot rakí no faranor harone. Yián eto marattok jinis, kintu ér bútore Allaye cúdu aññí edde onolla niyamot raikké de no, niyamotor bútore dami niyamotor talikar ekkán niyamotor nam óilde jonnot. Allaye aññí edde onolla jonnot raikké, subhanallah. Hozrote Imam Abu Yusuf rahmatullahi alai, Hozrote Sufiyan Sauri rahmatullahi alai, boro buzurg accíl. Bicí guccá hái félai faittó, guccá no óito bóle manúicor loi. Ki nam? Hozrote Sufiyan Sauri rahmatullahi alai. Ek bonda duizon loi barabari di, ekzone hoódde, Hozrote Sufiyan Sauri bicí guccá hái félai fare, bicí guccá sára buzurg. Ar ekzone hoódde, Hozrote Imam Azom Abu Hanifa rahmatullahi alai bicí guccá sára de. Duizone toratori di félai, zibbat di félai. Ekzone hoódde Imam Sufiyan Sauri rahmatullahi alai bicí guccá sára buzurg. Ar ekzone hoódde Imam Abu Hanifa rahmatullahi alai bicí guccá sára buzurg. Ehón zibá Hozrote Sufiyan Sauri rahmatullahi alai bicí guccá sára buzurg hoiyé, íbaye Imam Azom Abu Hanifa rahmatullahi alaire emtahan goríbolla giyé, uitará oñçaibólla. Hoódde aññí hoiyí de, Sufiyan Sauri bicí buzurg, guccá sára. Ar tui hoiyí de Imam Azom Abu Hanifa rahmatullahi alai guccá sára buzurg. Aññí ekká zai sai íbar ekká forikká gorí. Keén forikká sai, eto kothín forikká. Pritibir séra forikká, séra forikká. Nobi ólor fore sobsaite kothín kothín forikká ólor bútore ekkán forikká. Allar banda Hozrote Imam Azom Abu Hanifa rahmatullahi alair dorbaror mazé házir óiye. Ze manúiccúa sára rait ebadotor modde táke, namaz forat táke, Kuran Kerim telawot gorat táke, Zibá raite raite Kuran Karim hótom dito, namazor modde eto boro buzurgo Imam Azom Abu Hanifa rahmatullahi alai sára rait ebadot gore, dinor modde namaz foronor fore fore ektu aram gore. Ibár dorbarot zai zeéñtte manúic ól góror báttu thukka maredde óile, dinor belai aññí edde one óile gór kulim to duror hotá, mobailor maddom diyóre añár góror mazé thukka maredde manúic ibáre ekka gereftar goró hoiyum né náki no hoiyum? Hoiyum né náki no hoiyum? Aññí raite raibbar ebadot goijjí de zaniyó, ofis goijjí de zaniyó, abar dinor belai aiyóre thukka didde íba ki no buzílam? Hozorot Imam Azom Abu Hanifa rahmatullahi alai dui talat tákito, dui talattú nisor mikká nami aiccé, mere muhtaram dustó buzurgo. Doroza kúlonor fore deke de ek Allar bonda kúliyóre góror mazé bocailo. Ki hóbor añáre ekka hoó? Íbaye zane Hozorot Imam Azom Abu Hanifa dinor belai aram gore nomazor fore, erfore sára rait ebadot gore, mosala mosail ókkol boyan gore, yián beggún zanonor foreyó íbar gúm ziyán asé yián báñgi dile Allar bondattún guccá uçé né náki no uçé saá de. Góror doroza kúli bou gore. Toi ki hóbor hoó to? Allar wali. Toi forikká goittó giyé de íba hoódde. Hoódde Imam sáb huzur ze aññí onottú ekkán mosala fusár loi félai aiccílam. Kintu onor góror mazé goilté goilté mosalagán forai giyé. Guccá aró beci no uçíbo. Tui aiccós thík asé, añáre dhaki diyós, aññí uçí. Fusár loi zabi goi, fusár loi, abar hoódde ki añáttun forai giyé. Hozorot Imam Azom Abu Hanifa rahmatullahi alai somoi dilo, ó Allar bonda, tóile tui abar yad gor, abar yad gorí zodi abar mukhosto dóile añáre abar dhakis. Kitabot lekér de Imam Azom Abu Hanifa rahmatullahi alai zuhuror nomazor fore górot gúm giyé de halotor mazé íba giyé de. Erfore mere muhtaram dustó buzurgo, fordanocin maa boináin ól, Imam Azom Abu Hanifa zeéñtte uçíyore zeéñtte abar gúmot foijjé, abar doroza thukka diyé. Doroza thukka donor fore zeéñtte Imam Azom Abu Hanifa doroza kúliyore zeéñtte siñçittú lamer, fusár goijjé, "Ó Allar bonda, tottú yad óiye né ki añáttu ekka fusár loi féla." Hoódde ekka fusár loi féla. Tohón Allar bonda hoór, Hozorot Imam Azom Abu Hanifa, añáttun onore monot uiththé de tolla onore doroza thukka diyore lamailam. Yad goitté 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 one zeéñtte siñçi eddók laimmó abar foóra giyói. Guccá uçíbo náki no uçíbo? Ekta hotá óile keñsa gúm báñger, keñsa gúm no, beca gom gúm báñgi féladde. Dinot gúm zadde no sóri fori. Ibá dinot gúm no zadde óile raite ebadot goitté hocco no óibo? Foóila abar doroza thukka diyé, hoódde añáttu foóra giyé, hoódde yad gor. Abar aiccé thukka diyé, hoódde siñçittú eddók laimmó diyé foóra giyé. Accá, thík asé, tóile abar yad goró. Hozorot Imam Azom Abu Hanifa rahmatullahi alai góror uore uiththé abar aram gorér, abar doroza zeéñtte thukka diyé. Hozorot Imam Azom Abu Hanifa rahmatullahi alai doroza kúli zeéñtte fusár goijjé, "Allar bonda, meherbani gorí onor mosalagán ekka fusár gorí lo." Tohón bóle hoódde, "Thík asé, hoódde añáttu yad asé." Hoó sai, hoódde, ki hoódde, maincór fehána miçá né náki tita? Hoi, sual gorédde. Manúice fehána goré de hín miçá né tita? Guccá ekka ekka uçíbo náki beci uçíbo lage? Duibar de gúraiyé de gúraiyé. Ar ebbar zaiyóre sual gorédde ekkán gom mikká sual no óiya. Añárattú bedailla sual goillé añára ki hoi hoitó faro né? Eçé bout kissú manúic asé dé, bazáibolla moloi ólore, "Uzur, jonnotor mazé doroza howán?" Bout kissú, "Uzur, Modina Corifor mazé doroza howán? Kaaba góror thúni howá? Uzur, Baitul Mukarrom Dhaka boro mosjidor mazé doroza howán ekka hoón to?" Uçó. Ín hoilé, ín hoi faille Allah jonnot dibo hoi né ki hono? Hono kitabot asé? Mokka Corifor mazé doroza howán, Modina Corifor mosjidor mazé doroza howán, ín gonilé Allah jonnot dibo hoi hono kitabot asé? Te ínoré layani sual hoó, ziínot hono faida nai. Hadisor modde asé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sohi hadisor modde formai, tuáñra ze jinis tuáñrare faida de, ze jinis boyan goille faida, ze jinis manúicore faida foóñsa, yián loire bohosa bohosi goró, faida no de de yián tuñí cúri do. من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Islamor cúndoijjo, layani jinis, ze jinis hono faida sára, Jinis yían súri don, sári don, yían loi bohós no goron, yían loi matamati no goron, yían loi hoziya no don, yían óilde Islamor cúndoijja. Yían Rosul sallallahu alaihi wasallamor sóhi hadisor riwayat. Tóile tinbar tinbar hosto donor fore hoódde ki, añáttu monot uiththé, huzur, manúicor fehena zuún asé miçá nái tita. Imam Azam Abu Hanifa rahmatullah alaihi hoódde íba honnúa hoit faro né. Añárar mozhabor imam Hanafi, Shafi, Maliki, Hambuli, rahimahumullahu taala alaihim. E sairó mozhabor ek mozhab, zibá sresto mozhab, zibá sairó imamor sera imam, Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi, zibá añárar addada faddada beggúne mani aiyér, zibár usul onuzai añára beggúne Kuran edde hadisor doros dir, doros loir, namaz forir, somosto beggún íbaye ze sunnot torika, Allar nobir torika dahái diyé, e torika onuzai añára amol gorí diya. Tóile Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi ttu zatte fusár goijjé, manúicor fehena miçá né tita. Imam Azam hoódde íba zoto boro fondit aiyók na keno, zoto boro endilla galsalu manúic aiyók na keno, zoto boro endilla gayok manúic aiyók na keno, somosto manúicor beggúnore ek hotáye juab dede, íbar nam óilde Imam Azam Abu Hanifa. Bohú boro boro fondit ókkol foijjonto sára fitibire hafaiyé, lak lak manúic ókkolore hafaiyé de fondit ókkol foijjonto Imam Azam Abu Hanifa rahmatullah alaihir ek sualor juabe ek moto buka boni giyé, subhanallah. Eto boro elom wala, cokti wala. Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi formar, manúicor fehena miçá né tita yían keéne buziyó? Yíanor juab dedde, manúicor fehena honó somoi miçá yó, honó somoi tita yó. Keéne buziba? Hoódde manúicor fehena zodi taza ódde óile tohón bóle fehena inor mazé kissú kissú miçá jinis miyaiya táke. Abar manúicor fehena zeéñtte doro ói zaiboi, sokto ói zaiboi, fúai zaiboi, tohón tita ói zagói. Hoódde one keéngori buzilan? Dolil? Hoódde masi titar zade né náki miçar zade? Hoó na. Masi boiyé de hoçé? Miçat. Ó taza, taza fehena óile, eçé hoódde masi boiyé de aññí dekí. Tóile buzá zadde eçé kessú ki miyaiya asé? Miça miyaiya asé. Tóile cúkna fehena, eçé masi no boiyé, masi no za. Tóile buzá zadde eçé ar ki nái? Miça nái. Tohón bóle Allar banda hoódde, hoódde one to añáre óñçai félaiyó. Hoódde keéne óñçaiyí? Hoódde huzur, añára duizone torkatorki diyí de, toratori diyí de, hoziya di félaiyí. Ekzone hoóiye de, one sóbsaite bicí guccáre hái féloiya buzurgo. Guccá sára buzurgo. Ar aññí hoóiyi de Sufiyan Sóuri rahmatullah alai, guccá sára buzurgo. Íba loi añáre toratori di, onoré aññí emtehán goríbolla ailám, forikká goríbolla ailám. Foóila sátor mazé thukka uggúa di górottu niyalailám gúmor thaimot. Tarfore yó one guccá no óiyo. Erfore abar lamaiyí, abar guccá no óiyo. Abar lamaiyóre hoóidde ki fesraf fehena, iín tita né miça, eén layani honókkettú no lage de endilla, fáça bac loi duñra de endilla sual ekkán goijjí. Tarfore yó one guccá no óiyo. Tóile aññí buzít faijjí de, one Hozorote Sufiyan Sóuri rahmatullahi alai boro buzurgo, íba guccá sára buzurgo, íbattún aró one dhabol dhabol gun guccá sára buzurgo, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, Hozorote Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi alai eto boro dami keén boinné, hoekkán alamot ólor bútore ekkán alamot yían ó, zibáttu honó dóronor guccá, nazayez guccá no accíl, mere muhtaram dustó buzurgo. Sahabaye keram ókkolottún guccá no accíl, kintu abar kafer ókkolor samne zeéñtte zaito, tohón bóle sahabaye keram ókkolor bóle córil bóle hafite hafite roktoye ekebare córil bóle gúñça lal ói zaito, subhanallah. Rokto gorom óito, guccá uçíto de, kafer ókkol dekónor fúañre fúañre sahabaye keram ókkolottú bóle guccáye hafani cúru óito. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Muhammadur Rosulullah ar Allar nobir fúañre zará tákito, sahabaye keram ókkol, beggún bóle Kaferor mukabelar mazé boddin ziíne Islamor hóti goré, iínor mukabelar mazé sokto, ekebare cókticáli. Ar sáhabaye keram ókkolor mazkáne muhábbot, bálobacá, normo dil, beggún normota ektiyar goittó. Sáhabaye keram ókkolor mazkáne, báiye báiyor mazkáne normota ektiyar goittó. Ar kaferor muúntu zaile ki ói zaito? Cókticáli ói zaito. Yá mera muhtaram dustó buzurgó, Hozrot Imam Azam Abu Hanifa rahmatulláhi alai eto dami boinné dé, e boddin ókkol zuún Islamor hóti goittó, tarár sámne zaile norom no tákito. Abar Muslim zatir sámne zodi honó ocubida dahá zadde óile, yíanoré maf gorí dito, hái felaito, guccá yíanoré sabai felaito dé etollá, guccá sára dé etollá. Allah taala Hozrot Imam Azam Abu Hanifa rahmatulláhi alaire dec zogot sobsaite boro Allah taala woli banai, sobsaite boro alem banai, subhanallah, sobsaite dami alem banai. Ói zugor sobsaite dami alem. Bole de guccáre keéngorí hái felaiyé, ói ze Allaye hoiyé dé, "والكاظمين الغيظ." Dui nombor mazé muttoki bonibolla mone hoódde óile guccáre hái felaiba. Guccáre sabai hái felaiba. Góror bútore bouwe zodi guccá sabai hái feladde óile, zamai ziba asé íbar mukottún ar honódin talak bair no óibo. Subhanallah. Keén faida? Allaye cúdu zamaire izzot wala, duniyar izzot wala banaibó de no. Allaye duniyar mazé zedún mokhlukat ókkol foida goijjé, somosto bicakto mokhlukat ólore foijjonto Allah taala e manúic íbar tabe banai dibo. Subhanallah. Bout manúic ókkol góror mazé zaile bouwor galali fúne, baár kúle zaile manúicor dákka fúne, motamuti ítar cánti honó mikká nái. Ítar cánti honó mikká nái. Górot zaileyó bouwe tui tai bebohár goré, tuñí tai no hoó. Bou gúmottu uçé de duñijja, bát ítattu rañdá foré, ítattu hoó dúa foré. Endilla bout góror mazé maiyafuaindór tétalani hádde, sásani hádde morotfuain ól asé. Íte abar cída noó, íte hánda hánda hoói de, bokkór bokkór hoói de, tokkór tokkór hoói de. Toi Hozrot Imam Azam Abu Hanifa rahmatulláhi alai e samainno cúdo cúdo gun íne Allah taala hoto boro boro izzot wala decór basá alem banai di. Aññí edde bútore zodi guccá ziyán asé, yíanoré kontról gorí sabai faridde óile, Allaye zongolor bagóre, zoura cáfore foijjonto Allah taala tuáñr tabe banai dibo, subhanallah. Allar wolir góthona fottík zonottu zana asé, aññí zin nobinna añára fúni. Bou bicí háraf accíl, zamai cída accíl, fúni tákito. Zamair cúnam, boro alem, tel fora, faní fora, somosto beggún, farar somosto manúic beggún íbar dorbarot zaito. Endilla Allar woli. Ar dinna górot giyé, Allar woli górot nái. Bou to bicí háraf. Bouwor hañsé hoói, "Uzur asé né? Fir sáb uzur asé né?" Hoóde, "Kiyólla aiccó de?" Hoóde, "Ekká faní foralla aiccí de, tel foralla aiccí de." Bou hoódde bóle, "Ó mama, bicí bála maincór hañsé tel foralla aiccó de na? Ar manúic no deké de né? Bicí gom maincór hañsé tel foralla aiccós, faní foralla aiccós." Farar basá ki hoóde, háraf manúic, íbar hañsé tel foralla aiccó, gom gorí buzurgor hañsé tel foralla aiccó, fikkari maijjé. Allar banda górottu bair ói giyé, ocánti ói. Háre afsús, zibon bór bosór thiya, zar tel fora, malic goittám, maincé kuaic faitó, aññí íbar górot aiccí, aijja íbar lon no fai, e bou ettór hotá kene hoiló? Ó ma, aññí har hañsé ailam? Asóle de manúic íba hóraf falla, kiyá? Allar nobi hoóiye, maiyafua góror bútoror maiyafua zodi zamair taarif gorédde óile, hoóde Allar banda íba bicí nekkar de yián buzíba. Yá góror bou zettó bonnai goré, tóile buzít faridde manúic íba bicí háraf. Gañçar duattú bairé. Gañçar duattú bairé ónor fúañre fúañre Allar banda bagór uore suwar ói, zoura cáfore laçí banaiyóre aiyér. Subhánallah. Ajib hotá. Zoura cáf manúic ólore hoóñre, bag manúic akromon goré, emon manúic ólor, emon kissú mokhlukat ókkol, zontu ókkolor suwar óiyore laçí dóri aiyér de íba keén manúic? Tehón bóle Allar banda dhorai giyói, dhorai zettí sáth ói zargói, Allar woli Bagor fiçorottú suwar óiye de íba awaz der, "Ó Allar banda, no córiyo, no dhoraiyó, tuáñre bage hoittó no, tuáñre zora sáfe akromon goittó no, sáfe tuáñre kamor dito no." Ki harone? Hóde aññí góror mazé hondilla musibotot así, añár góror mazé hondilla maiyafua íbar somporke tuñí ki buijjó? De aññí onór góror mazé zeéñtte goillí, aññí zeéñtte faní forálla onóre talac goijjí, góror bútottún awaz aiyér de manúic íba bála manúic no, íba óilde háraf manúic. Emon zoban darazi, ajib, aññí hóde huzur górottu baári aigí. Sinta gor Allar banda, e góror maiyafua íba eto háraf, eto háraf, tarfore ehóno manúicor sámne zahér no gorí. Aziya Allah taala bagore Allah taala tabe banai diye, tabedar banai diye, etteba goríya banai diye, onusoron goríya banai diye. Zora sáfe añáre no horer, bage añáre akromon no gorer, ekmatro ki harone hoit faro né? Ze góror mazé goillíla, e maiyafua íbar cúdu ek dinor hotá fúnir tuñí baáir ói giyó goi. Aññí cúdu ek din no, aziya aññí zeto bosór foijjonto íbar loi zibon haçai, fottí din añáre boro boro dhoóñr dhoóñr hotá zoban diyóre baáir goré, ze zoban diyóre hotá baáir goré, e aññí fúnonor fore fore añáttu thencon aiyé, añáttu matá gurai uçé, bren nosto ói zagói, akol nosto ói zagói. Aññí bondar bordasto gorí no fari, dhukki ciyóre guccáre feçor bútore hái felaitam. Allah taala yíanor wasetai, Allaye añálla bóli zongolor bagol foijjonto añár tabedar banai diye, subhanallah. Zora sáf añáre etteba goríya banai diye, bagore añáre soróiya banai diye, bagore, bagor fiçore añálla suwari banai diye, subhanallah. Tóile ekmatro kiyór harone? Guccáre dhukki ci feçor bútore golai felai dito tollai. Tóile bout ki fare, ar bout ki no fare. Etolla Allar nobi hadisor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, guccá ziyán asé, yían bóle oinor toiyari. Kiyór toiyari de? Guccá ziyán asé, yían loi oinor loi ere somporko. Guccá ziyán asé, yían loi jahannam loi somporko asé. Guccá ziyán asé, yían bóle oinor loi ere somporko asé. Guccá ziyán asé, yían bóle cóitan loi ere somporko. Guccá ziyán asé, yían bóle cóitanor uskanir maiddom diyóre aiyé, mere muhtaram dustó buzurgó. Cóitanore banaiyé de oin loiyóre, e hotálla cóitanor maiddom diyóre manúic ólor guccá aiyé. Hoto guccá ailé keén goríba? Oin dórodde eçe zodi gura mikká oinor thalódde óile, ek balti faní zafai diyé de óile, oin ín nifibó náki no nifibó de? Aññí donor gór zeéñtte fure, bilding gór zeéñtte fure, gór furibar somot de salor gór zeéñtte fure, terfalor gór zeéñtte fure, fayar sarbisor garí toratori aiyóre, manúic ólor góror uottú faní mariyóre, oin zoledde oin ín nifane náki no nifa? Tóile oin hodin endilla jinis, oinor uottú zodi faní dháli dedde óile, hono hono somoi oin fanír maiddom diyóre bóle thánda ói zagói, oin nifi zagói. Yá yó, aññí donottún zodi guccá aiccé de óile, ó Allar bonda, hadisor modde Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, tuñí zodi tiyar táikko de óile, tiyattún bóle tuñí boi zaiba goi, subhanallah. Tiyattún zodi tuñí boi giyó de óile, Allah tuáñr guccáre faní banai felaitó, subhanallah. Tiyai tákile manúicor goddari sifot bái uçé. Tiyai tákile boiçáttin aró manúic goddarir báb dahá za. Siyar boi táikke, ar zon boyan der, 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 así mazé siyar tuçi giyé uçé, tui haré manúic bóli mone no gorós niki? Tóile íba oine, oin hoor mikká uçé de, hoor mikká uçé de. Oine, oin zen hoor mikká uçé, guccá manúic íbar fore, laganor fore fore, manúic íbar hoor mikká tuli fele. Etollá Allar nobi formar, "إذا غضب أحدكم", hono manúicottú zodi guccá aiccé de óile, "وهو قائم", manúic íba zodi tiyar táke de óile, "فليجلس", ó Allar bonda, guccá zodi tiyar mazé guccá aiccé de óile, tui tiyattún toratori boi zagói. Erfore zodi boiçar mazé zodi hono guccár zodi ki dahá no zar de óile, komti dahá no zar de óile, toratori Allar bonda, tui toratori bisánar mazé neçi zagói. Guccá yíane tui samainno neçi giyói goi de tor hoor nosto óiye de. Fúçor mazé neçi giyói goi de ziyót asé yían. Tolottú fúñth asé, hañsara asé, hooró notún, aró idor din, aró biyar din, aró cukkurbar din, neçi tóbor nohór. Allar nobi hoóde toó neçi zagói, tor guccá faní óibo. Ar noóile Toré endilla hoór zura. Tui yíanottún gusól goillí, fóoñrottú gusól gorí, górot zai gusól goillé, ek dinor matár mazé tuáñr bibiye, tuáñr maa bafe ebong tuáñr háte hoor íinoré foriskar gorí dúi, ek dinor matár mazé fúai di faribó náki nofaribó? Tuáñr izzotor sámainno los noóibo. Kintu mera muhtarom dustó buzurgó, tuñí guccá yíanor harone boói noózogói, boiçár mazé guccá nohomer neçi noózogói. Tuñí neçedde óile tuáñr hooror mazé hósara foribó, tuáñr hoor adúi ói zaibo, yián hoiyóre tuñí neçi noózogói. Ó duniyar musolman, ek sámainno jinis hósara óibo de etolla neçi noózogói. Yíanor harone tuáñr endilla boro boro mosibot ókkol matár uore aibó. Tuáñr endilla ek zura hoor no, 100 zura no, 500 zura kini, 500 zura kini fare de, yáttin aró beci somman los tuáñr óit fare náki nofare? Cúdu 500 zura noó, honó honó somoi guccár maiddóm di maramari dóradóri ónor harone ek mota zibon bór ziyól hánar mazé foñsodde asé náki nái? Guccár maiddóme thíki diyé zeno. Guccár maiddóm di haçi diyé zeno. Guccár maiddóm di bari uggúa mari diyé. Matá façi dui bák óigiyé, mamela óigiyé, haçi félaiyé, mari félaiyé, zibon bór karadondo, sára zibon, zibon zabon ziyól, zabot zibon ziyól. Tóile tuáñr hoçé giyé hoor, ek zura cúndoijja hoor, fúçor mazé neçile nosto ói zaibo de, yíanor dhoore neçi noózogói. Ar hoçé giyé tuáñr zibon? Etolla Allar nobi hadisor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onottú zodi guccá aiccé de óile, e guccá yíanoré nifaibolla sódde óile, foila sátor mazé tíyattún, ó Allar bonda, tuñí boi zogói. Tarfore zodi guccá nohomedde óile, boiça ziyán asé yíanottún tuñí neçi zogói. Hóde neçi bade guccá nohomer. Keén goríba? Oinno hadisor modde asé, "إذا غضب أحدكم فليتوضأ." Ó musolmanor maiyafua morotfua, honó kiyóttu zodi guccá aiccé de óile, guccáre zodi kontólot rakí nofaredde óile, guccáre samal di nofaredde óile, Allar nobi formar, ó Allar bonda, guccá yíanoré mithaibolla bóliyoré tui taratori óre ozu banai féla, subhanallah. Taratori mukkán dúi féla. Taratori ozu banai féla, muk dúi féla. Kiyá? Faní zendilla oinoré, oinorottú dháli dile faní nifi zagói. Yá yó tor córilor mazé guccá aiccé de tolla, tor córilottún endilla oinor báf toiyar ór, foida ór. Tóile tui songe songe zate faní dháli dibi, ozu banai félabi, zendilla guccá ók na keno, Allaye guccá yíanoré faní goríyoré, Allaye tuáñre muttoki ókkolor leccót rakíbo, subhanallah. Tóile muttoki bonibolla dui nombor sifot, "والكاظمين الغيظ." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde zodi guccáre hái félai de óile, Allah taalaye guccá hái félonor maiddóm diyoré sifot di, aññí edde onore kamel muttoki ókkolor hátaror mazé nam leki di félaibo, subhanallah. Tohón aññí edde jonnotor malik muttoki. "والعافين عن الناس." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono harone zodi guccár maiddóm diyoré manúic ólore galali gorí félaiyó, otóba guccár maiddóm di manúic ólor hók nosto goijjó, one zodi manúic íbattún maf sódde óile, otóba onottún zodi manúice maf sádde óile, manúic ólore maf gorí diyó de óile, Allah hoódde manúic íbar namó muttoki ókkolor listor mazé leká zaibo, subhanallah. Manúicore maf gorí don, manúicottú maf són. Samainno dóronor zodi oforad dehá za, yían Allah duniyar zominor mazé manúicottú maf sai felon sa toratori. Hozrot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu ek sahábare sokto gorí ekkán hotá hoiyé de. Doro gorí ekká gorí ekkán hotá hoiyé de. Sahába íbare hoódde, aññí tuáñre zettór gorí hotá hoiyí doro gorí, tuñí ekkán ettór añáre hoiyóre ki gorí félo, fúzai félo. Sahába hoódde bóle, na, añár duara osómbob Hozrote Abu Bokororé galali gorón. Añáre galali gorí faijjé, kintu aññí Abu Bokororé honódin ki gorí faittám no, aññí yíanor bodola loi faittám no. Tao abar galali no accíl, samainno ekটু kothin cobdo, doro cobdo bebohár goijjé. Hozrote Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu bar bar hoó, Allar bonda, tui aññí toré zendilla ekkán sokto hotá hoiyí, meherbani gorí tui ekkán añáre sokto hotá hoói de. Bar bar hoó, bar bar hoó de na, añár maddom diyóre ze Abu Bokorollá somosto jonnotor dorwaza ókkol beggún tomanna goríbo. E dorozaye hoibó añár dorozattún golaiyó, arek dorozaye hoibó añár dorozattún golaiyó. Endilla uggúa hástire aññí honódin muk diyóre abar añáre doro hotá hoiyé de yíanor honódin bodola loi faittám no. Hozrote Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu doro hotá hoiyé de yíanor bodola loi no féladde tollá hoódde, tui añáre ekkán doro mikká hotá hoói dile do, ar noóile tuáñr name Allar nobir dorbaror mazé bisar diyum. Bisar diya foittó hattún? Zibáre doro hotá hoiyé, íbattú bisar diya foittó. Ehón bisar dibo hoódde hone? Doro hotá hoiyé de íbaye bisar dibo hoódde, bisar ekká uldha mikká no óra. Mari baade toratori hoódde, ofisor mazé zibá age bisar de, íbar ekkán nam asé, íbar fokké rai de bóle. Eén hoiyóre maijjé diyé íte, íte zaiyóre abar ki dergói? Bisar dergói. Dóri dóri íte zaibar age. Íte kes kúlibar age, úite kes kúlibói. Hozrote Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu zeéñtte bar bar hoór, ó Allar banda, sokto gorí hotá añáre ekkán hoói dile do, ar no hoó aññí Rosulullar dorbaror mazé bisar diyum. Allar banda honódin muk no kúle doro hotá hoibolla razi nái. Hatta ki bisar yían bóle Allar nobir dorbar foijjonto zaiyóre foóñsse, subhanallah. Allar nobir dorbar foijjonto zai foóñsse. Ebar hoódde, ki hoóse tuáñrar mamela? Ya Rosulallah. Hoóde, añáre ekkán sokto hotá hoiyé, añáre ekkán sokto hotá hoóibolla hoói, ehón deke deke ar no hoór. Ar noóile, yíanolla kiyamotor moidanot Allah añáre tíya goráibo. Hozrote Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu Allar nobir dorbaror mazé nalic donor fore Allar nobi zeéñtte íbattún fusár goré, tui ekkán doro hotá hoó na bóle. Ya Rosulallah, añár duara osombob. Hozrote Abu Bokoror moto eto boro jolilul kodor sahaba, zibá sair kólifar ek kólifa, somosto kólifa ólor protom kólifa, eto boro dami, zibár somporke cáer ókkole formar, Abu Bokor, Umar, Abu Bokor, Umar, Usman, Ali, yaran Nobi mein sobse jali. Allar nobir muhábbot bálobacár somporke sobsaite beci dami, sobsaite beci mahbub wala, sobsaite beci izzot wala, kodor wala, sobsaite beci tezi muhábbot wala, íbar nam óilde Abu Bokor. E Abu Bokorore aññí honódin ekkán fuñzaiyum hoiyóre añár zobanottún ekkán sokto hotá hoói no faijjóm. Hoóde, eénlla óile keén óibo? Tóile tuñí maf óile gorí do. Hoóde yían faijjóm, ya Rosulallah. Thík asé, tóile maf gorí do. Ya Rosulallah, aññí Abu Bokorore maf gorí di, subhanallah. Tóile Hozrote Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhu ekkán sokto hotá hoiyé de, yíanolla engorí kiyólla maf saibólla saiyé. Mere muhtaram dustó buzurgó, hadisor modde asé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من آذى مسلما فقد آذاني، ومن آذاني فقد آذى الله. Hono manúic zodi ek musolman areggúa musolmanore zodi hoctho diyé de óile, Allar nobi formadde, manúic íba aññí nobi Muhammadore hoctho diyé, nauzubillah. Aññí nobi Muhammadore zodi hoctho diyé de óile, Allar nobi formadde, "ومن آذاني فقد آذى الله." Aññí nobi Muhammadore hoctho diyé de no, aññí nobi Muhammadore hoctho diyé de óile cúdu aññí nobi Muhammadore hoctho diyé de no, manúic íba guyake Allah taalare hoctho diyé fán, nauzubillah. Allare hoctho diyé mani Allah manúic íballa naraz ói zaibo, nauzubillah. Naraz óile keén óibo? Allah zodi hono manúic loi zodi naraz ódde óile, hono maiyafua, hono morotfua loi zodi naraz ódde óile, Allah taala bóle manúic íbattún rohomotor nozor ziyán asé yían bóle haçiyóre loi félaibo, nauzubillah. Uggúa manúicolla yáttún aró boro bodbokti hotá ar kissú nái, ze Allar rohomotor nozorottún ek sekendolla dure tákon, yáttún aró boro bodbokti ar hotá nái. Etólla aññí Abu Bokoror ekkán zobanor hotár maddome Allar bonda zodi dukk fai de óile, ferecani fai de óile, hoctho fai de óile, Allar nobi naraz óibo. Allar nobire naraz gorí de óile Allah guccá óibo. Allah guccá de óile Allah taalar asól rohomotor nozor ziyán asé, añí Hozorote Abu Bokorottún bóle nozor yían loi félaibo, nauzubillah. Etólla ya Rosulallah, añí íbare hoctho di diyán añí fúzai loi félaibolla cesta goijjí, subhanallah. Tóile manúicoré hoctho de, hoctho dile hoctho yían maincóttu maf sai felon za. Ó bái, manúic moille tohón maf sa maincé át tule. Hoó de bazi, añár baffa accíl né bicí, illa illa accíl. Ó bazi, onorár honikkáre hoctho fai tákile meérbani gorí maf gorí do na. Eçé hodún át tule, ar hodúne galar mazé gúa gúa. Zonazar maçor mazé maf sailé maf ói zagói néki? Etodin nosarí zonazar maçot maf sar. Bout maincé galali goré zonaza foitté giyé de eçé. Ar hodúne hoó, ó bazi, ezonore maf gorí dile óibo né? Ítar górttu dhahañti goijjé de keéngorí maf saibo? Suri goijjé de keéngorí maf saibo? Sók bandi loi giyé de keéngorí maf saibo? Etólla mera muhtaram dustó buzurgó, cúçottú cúço, borottú boro zodi hono manúicoré zodi añára hoctho di táki de óile, one Amerika táko, Londonot táko, Japanot táko, Kanada táko, Australia táko, Europe country táko, Musolman country táko, one ze hono decot tákok na keno, malik óiliyo, kormosari óiliyo, cúço óiliyo, boro óiliyo, manúic ólor dilor mazé agat aiyé de endilla gorí honodin cobdo bebohár nogoríba. Ei cobdo íbar harone Allar nobi Muhammadur Rosulullah naraz ó de, soyong bóle Allah taala foijjonto naraz ói zagói, nauzubillah. Allah naraz óile manúic íba uzar tháibo de ziyót zai. Górottu nelibo, cót fossá dite uggúa háibo, gólte uggúa háibo, erfore zare fúñçot sossorai foribo, foriyóre nola fári zaiboi. Erfore zaiyóre matá ba garir sakkar tolot foribo. Allar rohomotor nozor zodi ek sát ólla lore. Etolla, لا تأخذه سنة ولا نوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. Allah haré hoó? Allah sára pitibir zominor mazé hono hók mabud nái. Allah hái, Allah kaiyum. Allah ki nái? Allah to zurani no aiyé. Zurani aile manúic engori engori zurara, garir mazé boiccé de eçé. Asé ima zurani aiccé de, ítar matá yó girilot zai foijjé, mobail loi nise zai foijjé. Hono hono somot mobail bar zene feçailo. Ar no hoó rastat fori zagói, sakkar tole fore. Tóile zurani aiyé de tolla át norom ói giyói, átot za asé taá fori giyói náki no fore? Pitibi, somosto pitibi cúço ekkán filetor moto Allah taalar kudurotor hátor uore sára pitibi, subhanallah. Sára pitibi Allah taalar kudurotor hátor mazé, filetor mazé zendilla samanno uggúa dana rakíle zendilla dahá zaibo, sára pitibi ziyán asé yían Allah taalar kudurotor hátor mazé bóle yíattún aró cúço dahá za, subhanallah. Tóile fura pitibire Allah taala átor tollar mazé bógare raikké de fura pitibire. Are, Allah taalar kuduroti hát to ehata gora no za. Sadaron Allah taala feresta foida goijjé de. Allaye kissú feresta foida goijjé de hottó soya. Ke kéyal gorí. Akac ziyán dahá zar, asman, yían bóle pitibir sairó dhahattú endilla gúañya. Ó bái, asman ziyán dahá zar, sára pitibir sairó dhahattú asman ziyán asé endilla gúañya. Hoçé bazaiya? Fanit bazaiya. Hoçé bazaiya? Fanit, endilla gorí bazaiya. Ebar fanir mazé goir asé né náki nái? Dheu asé né náki nái? Añára dekí de Teknaf sagoror dheu, ki hoó de Zaillagádar dheu, ki hoó de boro boro sagor, Atlantik mohasagoror dheu. Eto boro dheu, mobailor modde maze maze saiyó na, bodi ene kono goille tuáñri mar hoçé. Bicál boro sip. Tóile fura ekkán eto boro sipore ekebare félai maçir tole, fanir tole golai félaiye de. Íba ki kaka boro dheu náki bicí boro dheu? Tahóle mere muhtaram dustó buzurgó, pitibir zominor modde añí done dekír, sóke za kessú dekír ba no dekír, mobailot dekír. Eto boro boro manúcor górot tin aró bíçat tin aró bicí dhoóñr dhoóñr sip, ziínor uore futbol kélanor math asé, futbol kélait fare. Eto boro boro but ókkol, sip ókkol zun sagoror mazé gurer, Iínoré foijjonto Allar kudurotor erimma dhéuye, fanir dhéuye zodi eto boro boro sip unoré fanir tolai félait fare de óile, aññí edde no dekí de hoto sagor asé, hoto duniya asé, cúdu ekkán duniya no, Allattún bóle endilla endilla, aró bóle aññí edde no dekí de ogona duniya asé, subhanallah. Dolil, Allah taala Kurane Kerimot formadde, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Maana ki torjoma? Tamam tarif ói Allalla, ziba tamam jahanore faloiya. Ki jahanore? Tamam jahan mane ki ekkán jahan naki hoi ekkán jahan? Tamam duniyare faloiya hoó de, tamam duniya mane tóile buzá de duniya aró asé. Abe aró nai? Añára no dekí de re. Allah e ayator maze zodi duniya ekkán óito, Allah enne hoito, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alamun, alamun, alamin. Alamun mane ekkán duniya. Alamin mane hoi ekkán duniya. Ere tinnán óit fare, házaro duniya óit fare Allah taala. Kintu añára dekí de ekkán. Etolla mera muhtaram dustó buzurgo, cúdu ek jahan no, cúdu ekkán dec no, cúdu ekkán zomin no, cúdu sattán zomin no. Allah taalar kudurotor maddome aññí edde no dekí de óit fare, kintu Allah taalar kudurotor maddome hoto jahan sristi goijje, ekmatro Allah zane, ar hono kiyé no zane. Iín beggúnore faloiya Allah. Tóile e pitibir zominor maze matir tin aró bóle beci fani, tin bák fani ar ek bák mati. Fura duniyair modde fani beci. Tóile sagoror maze uggúa dhéuye uggúa goire, eto boro jahaz zere futbol kélar moidan foijjonto kayem gorit fare, iínore zodi ek dhéuye, ek batase, ek fanir dakkai zodi sagoror modde butiyanore tuwai no fán golai félai fare de óile, aññí edde dekír no dekír, Allah taalar kuduroti hoto boro boro sagor ól asé, ziínor e matá e matá manúice zaiyóre céc gorí no fare. Eto boro boro dhéuin zodi asmanor maze dakka lage de óile, asmanor maze zorob lagibo né naki no lagibo? Etolla Allah taala pitibi yián zehetu sagoror sairó dhattú endilla gúwaiya, fanir dakka ibá asmanot foille zorob lagibo de, etolla Allah taala eto boro boro feresta toiyar gorí raikké, ze ek ferestaye duiyán hátor bóle duitá háttú di raikké. Uggúa feresta eto boro, duiyán hátore endilla gorí di raikké de sára pitibi gura gúri giyé hoó de, subhanallah. Engori zodi diyé de óile fura duniyai agagura gúri zagói, eto boro feresta. Bóle de ar átor hárone fanir dakka ibá hoçé no lage, asman no lage. Allah hoto boro feresta toiyar goijjé só. Cúdu engori át diyé de fura pitibire gúaile félai faijjé. Pitibir somosto fani beggúnore samal di, ere dakka no lage fán. Sagor báñgi zailói, hál báñgi zailói, manúice ere hono hono somoi zak gare, gas gare, bac gare, meçi di, ki hoó de, bosta bori di. Dakka ibá hoçé no lage fán, ar hálot hañsat no lage fán. Ibát lagi zagói fán. Yá yó Allar kudurotor maddome ói ferestar hát di Allah zak diyé, kúñça diyé, zeno fanir dakka ibá, ze dakkaye, samainno dakkaye, fañs tala, só tala, 10 tala lonc beggúnore naddiya gorai fanir bútore golai félait fare, en tinaró boro boro dakka ókkol asmanor ki hoó de zorob lagaibo buli Allah ferestar maiddom diyére oñsai diyé, subhanallah. Bóle de, yián ekkán imani takot, manúicor imani mozbut ónor hotá. Allah hoto boro feresta Allah toiyar gorí raikké, subhanallah. Tóile mera muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde zodi samainno amol gorónor harone, samainno guná gorónor harone, manúic ólor dilor mazé dakka didde, manúic ólore hoctó didde, manúic ólor hók nosto goridde, manúic ólor ki hoó de mon naraz gorir, manúic ólor ki hoó de endilla somman nosto gorir, manúic ólor sompot nosto gorir, manúic ólor izzot nosto gorir. Iínor maiddom di zodi manúic ólore zodi aññí edde endilla dakka diyóre Allare naraz goridde óile, Allah taala aññí edde onor foti ze ekkán rohámotor nozor ziyán asé, yían bóle loi féladde óile, mera mere muhtaram dustó buzurgó, one zeéñkka zaiba, onor fúañre bodigard tákileyó duniyar zominottú onore nastó-nabud gorí dóiya Allah foida gorí dibo. Pitibir zominor mazé bohút raza ókkol asé, bohút dhoilla raza ókkol asé dé, bodigard sára nosóle. Gotahali ek mutalat dekílam dé, Hindustanor ek Allar bonda, ce lokkó lokkó thiañ hóros goré, kuthi kuthi thiañ hóros goré, 150 bosór basibálla. Hó bosór? 150 bosór basibálla. 150 bosór basibálla bálagan bálagan há, hárafan no há, bái no há, taza há, cókti aidin há, sorbi baredún no há, cúdu bodi fiting rakíbolla, háyat cústo tákibolla. Hotóggua manúic bála goríyoré medicine zatiyo jinícottú basi, ki hoó de endilla formalin zukto jinícottú basi zodi taza jiníc, Allar dewa jiníc hái hái táke dé óile, hoó de íba 150 bosór foijjonto baki táki fare. En hoói 150 bosór limit, íbar aidiya onuzai Allah taala manúic ókkolor tokdir de ozana raikké, yían íba zani félai diriya. Elóm beci gorí félai di. Elóm beci goilleyó Allah taala manúic ókkolor háyat ziyánore gufon raikké. Fañssán jinícore ki raikké Allah taala? Gufon raikké. Pitibir honó maincé no zane. Ere bútore hotodin one duniyar zominor mazé háiban, hoçé zaiyóre moriban diriya, háiba de honnót moriban, hoóñttu moriban. Ei jiníccánor hotá pitibir maincé no zane. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. Er age وما تدري نفس بأي أرض تموت. One hoçé moriba, garir tole moriba, náki fanir mazé dhufi moriba, yián no zano. E hotálla manúic ókkol sagorot zaiyóre manúic morer, garir tole zaiyóre manúic morer. Manúic íba zodi zainto, aññí garir tole moriyum, aijja aññí sagoror tole moriyum, aijja aññí zóror mazé tháçal foriyóre mori zaiyum boi. Yián zodi Allar bonda zaito, manúic íba honódin tháçal fore de zagat zaito no. Tháçal fori kessú gorí no fare de, e zagat boi tákito. Tóile buzít faridde, manúic honnót zai moribo, hoóñtte moribo, yiánor honó kiyór elóm nái. Are Allar bonda buzí félai de, aññí 150 bosór foijjonto ziyada tákiyum, háraf jiníc háitam no, bála jiníc háiyum. En hoi hoiyóre zibá zibon háçar, íba eto bebosta, eto fikir gorónor foriyó, writers ókkole lekédde, e bonda, 150 bosór to duror hotá, 100 bosór to duror hotá, 90 to duror hotá, 80 to duror hotá, erfore ki hoó de 70 no, 60 no, 55 no, ki hoó de 54 no, 53 no, 52 no, 51 no, manúic íba bóle 50 bosóror mazé mara giyé. 50 bosór óite háyat furai. Kintu íbar target accíl ki? 150 bosór. Tóile buzít faridde mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar zomin yiánor mazé acár siriyal asé, zabar honó siriyal nái. Fusár goillé tui honnó dui nombor gó, tui honnó tin nombor gó, tui honnó ek nombor gó, tóile tui age aiccós yián buzá zar. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, acár siriyal tákileyó zabar honó siriyal nái. E hotálla manúicoré dilor mazé betá no diyó, hoctó no diyó. Ó maiyafua, onor cámir dilor mazé betá no diyó, ó cámi, onor bibir dilor mazé nahokkor mazé betá no diyó, maa bafor dilor mazé betá no diyó. Ó maa baf, nahokkor mazé fuaintor dilor mazé betá no diyó. Ó somazor zimmadar, matahát manúic ókkolore nahokkor tuáñre betá no diyó. Ó somazor manúic ókkol, nahok torika loiyóre zimmadar loiyóre mukámuki hotá no hoiyó. Tobligor birodita no goríyo, imamor birodita no goríyo, daktoror birodita no goríyo, mastoror birodita no goríyo. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa bonain ókkol, e dukko yiánor harone Allah taala tuáñr loi bóle songe songe naraz ói zaiboi. والعافين عن الناس. Hoó de maincóre maf gorí don, maincóttu maf saibá. Yiáne yó tuáñre ek dóronor muttaki banai dibo, alhamdulillah. Tóile muttaki bonodde óile jonnot hállai? Muttaki llai. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alamine Kuran Kerimor arek ayator mazé fañs kisim inor hotá abar boyan gorer. Muttaki hare hoó? الذين يؤمنون بالغيب, zará gaibor uore iman ainné, andaikká Kúdar uore iman ainné, Allare honókiye deikké no honó, kintu dekíbo jonnotot. Duniyar mazé Allah taala zedún niyamot ókkol diyé, mere muhtaram dustó buzurgó, somosto niyamotottún aró sobsaite beci boro niyamot bóle Allah taalar didar. Subhanallah. Afel faiba, musombi faiba, one angur faiba, kurma faiba, kézur faiba, jonnotor somosto beggún faiba, faite faite hóure ain foijjonto faiba. Ín beggún foreyó sobsaite beci boro niyamot ziyán raikké, yíanor nam óilde Allar sáñte sakkat gora. Subhanallah. Tóile e Húdar uore, andaikká Húdar uore hono manúic zodi iman ane de óile, amantu billah, añí Allar uore iman anilam, en hoiyóre musolmanor somazor mazé zibon haçar, musolmanor geramor mazé bosobas gorer, endilla gaibi Húdar uore iman ainné de, Allah taala ínoré bóle muttaki banai diyé. Subhanallah. Wa yuqimunas salah, erfore nomaz kayem gore, yían yó buza zadde manúic íba muttaki manúic. Erfore hoór, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah íbare za diyé ta loiyóre Allar rastar mazé hóros gore, íba yó muttaki manúic. Erfore hoódde, walladhina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Íba Allar Kuranor uore biccác raké. Er age age zedún asmani kitab ókkol nobi ólore nazel goijjé, somosto kitabor uore biccác goijjé. Allar nobir uore ze Kuran nazel óiye, íbar uore iman ainné. Er agor agor kitab ól zedún asé, ín beggúnor uore zodi iman ainné de óile, Allah taala manúic íbare bóle ek dóronor muttaki banailé. Subhanallah. Sair nombor ki? Fañs nombor hoódde, wa bil akhirati hum yuqinun. Zara ahérotor dinor uore biccác raké, ahérotor dinor uore biccác raké de óile, Allah íbare yó muttaki banailé, hoódde subhanallah. Jonnot hállai? Muttakillai. Foila sátot hoiyé de, e muttaki bonibálla Allar rastar mazé zane male sodka goron, za fare ta sodka gorat tákon, tákile yó za asé ta, no tákile yó za asé. Erfor faiyé de guccá hái felon, erfor faiyé de maf soón, maf gorí don. Erfor abar e ayator mazé fañssán hoiyé de, ér bútore gaibi Húdar uore iman anon ekkán. Erfore zaire ki hoóde, nomaz kayem goron. Erfore Allar raste sodka goron. Erfore Kuran kitabor uore iman anon. Agor agor kitab zedún asé, ínor uore iman ainní. Kintu añár songbidan óilde bortoman somóilla Al Kuran. Erfore hoódde ki, ahérotor dinor uore iman an. E hotágan añárálla kúb hostokor. Tar mani, ahérotor dinor uore iman ana hoóde yían kintu sóhos, añára muke hoité sóhos. Ki hoó? Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhiri hoité hoité wal ba'si ba'dal maut. Last hoité hoité kuñtó wal ba'si ba'dal maut. Moronor fore Allaye abar ziyata goríbo de, yíanor uore ki anilam? Iman anilam. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde one muke hoilam yían eto kothín no, ahérotor dinor uore iman anilam yían eto kothín ham no. Kintu zoban edde ar amolor maddóm diyóre ahérotor dinor uore iman anon yían eto boro sóhos amol no. Añí muke hoile ahérotor dinor uore iman ainní yían buza no zar. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól, Allar nobi hadisor modde formar, zibáttu ahérotor dinor uore biccác asé, íba honodin manúic ólor hók nosto gorí no faribó. Buijjó né? Zibá ahérotor dinor uore iman aníbo, íba honodin manúicor hók ki gorí no faribó? Nosto gorí no faribó. Kiyal gorí. Ahérotor dinor uore iman anédde óile, ziyán añára hoiyí muke, añí ahérotor dinor uore iman anílam, ebbe kothín no, sóhos. Kintu ahérotor dinor uore iman ainné de óile, íbattú ahérotor mazé, kiyamotor moidanor mazé ki ki óibo de, ín beggún biccác gorá foribó náki no foribó de? Beggún biccác gorá no foribó? Hadisor modde asé, mere muhtaram dustó buzurgó, one ahérotor dinor uore biccác ainnó náki no ano? Ó fordanocin ma boináin ól, Cúdu kolimaye toiyiba foronor fore, amantu billah guñá foronor fore, akérator dinor uore iman anilam, cúdu ekkán hoilé cúdu manúic íba akérator dinor uore iman ainné de yíanor dolil faa no za. Akérator dinor uore iman anonor maána óilde duniyar zominor mazé tákite, háyate tákite Allar hók, hukukullah, dui nombor hukukul ibad, bondar hók zun asé, únore zodi honikka foriskar raikké de óile, manúic íba first class or mazé akérator dinor uore iman ainné, subhanallah. Ar zodi manúicor címa nosto goijjé, zomin nosto goijjé, horon sakkán báñgi félaiye, hótiyan faldhai félaiye, onno fomar ratiya zaire hañçi far gorai félaiye, hoto dhoilla surir mamela ókkol zaga zominor kéttere zai, gudar kéttere zai, ferar kéttere zai, zominor kéttere zai, bíçar kéttere zai, ekzone arekzonor hoto dhoilla hók nosto goijjé de asé náki nái de? Etólla Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, duniyar manúice zodi honó kiyó zodi ekzonor hók zodi ekzone zodi samanno forimane zodi nosto goijjé de óile, zeddur one manúicor zaga zomin one dohól goijjó, ek hát dohól goijjó, dui hát dohól goijjó, ekkáni zomin loi félaiyó, átgáni zomin loi félaiyó, endilla ek hora, 10 hora, 1 inci zomin, 2 inci zomin zodi one loiyó de óile, Allah taala kudurotor maddom diyóre sát tobka zomin, Allah taala ferestar maddom diyóre sát tobka zomin guñça kuri loiyóre, zeddur háiyo, yíantu gos mariyóre, sát tobka zomin yíanore bóle, zibáye háiye, kiyamotor moidanor mazé íbar golar mazé gondha bani dibo, nauzubillah. Murunge turung lo matát. Murunge turung lo de, zendilla tuippá dahá za, ficottún zendilla lotkai de dahá za, lotkai loi de dahá za. Allaye bóle endilla kiyamotor maçor din zeddur zomin one háiyo, eddur emmikká kuriyóre Allaye sáto zomin yían tuli, zeddur háiyo eddur gos mafa, sáto zomin ekku moto gos mari tuli, tuáñr matár mazé kiyamotor maçor din gondha lotkai dibo, nauzubillah. Abar keén óibo? Eçé duniyar zominor mazé hora, hora mariyóre honikkáre loi zaile ki hoó? Hoó de ítar kella dóijje de uçó. Hoçé binná gom accíl, ítara honó mamela tamela nái félla, ítara ettór ham keéne goilló? Beggúne hoór náki nohoó, kiyólla dóijje hoór náki nohoó? Ki, honó osubida no honó? Uggúa manúic dóri loi zaile beggúne hoó, íte engge gom fua, faijja fua bangga dóri loi gil goi, íte ki mamela accíl? Íte honó manob fasar goijjé de, manúic buçot tuli diyé de noó, kidnap goré de noó, fua gom engge dóri loi giyé. Hóbor no faite, no faite, no faite, hoito íte aibá de fa, ar no hoó, kintu zodi honó bendaromo, andaromo, honikka kessú hoó de óile, tohón hoit fare. Hoó de kiyólla dóri loi giyé de hoit fare re. Íte mobailor mazé bóle one bes kélai. Ki bes? Bet kéla, hoó de bet kéla. Hoó de kéla ede ede, íba fulice ki hoó de, online mazé dóri félaiye. Eto nombor gór omuk zagar mazé Allar ek bonda kéladde dahá zar, ítara online dekér fulice. Ebar location mari dorza kúlo hoi, nizamot dóri loi giyé. Maye hoi no fare, kiyólla loi giyé, bafe hoi no fare, ekmatro hone hoit fare, íte hone hone zagat íte hoi no fare, kiyólla loi giyé de yían. Foroborti zaite deháibo, tui 10ta óite loiyóre 12ta foijjonto ek fúçaiyó gúm no zos, kéla ódde dehónne tor kéla eçé age nam só age. Tóile ebbar zodi dóri loi zadde óile, ítar kiyólla dóri loi giyé yían faijja thiya beggúne uzur gorí fusár goré náki no goré, kiyólla loi giyé dóri? Kintu mera muhtaram dosto buzurgo, kiyamotor kothin hácoror moidanor modde hono manúicore zodi Allah taala sasti diye de dahá zadde óile, eçé hono kiyóttu hono kiyé fusár luwa no foribo. Allah taala Hózorote Adom alaihissalatu wassalam zeddúr lamba, zeddúr fataijja, somosto manúic beggúnore bóle eddúr lamba, eddúr fataijja banai dibo. Añí edde one 3.5 hát, fataijja 1 hát, ín beggúnore Hózorote Adom alaihissalatu wassalam zeddúr lamba, zeddúr baitta, Allah taala fottí uggúa insanore bóle eddúr lamba edde baitta banai dibo. Subhanallah. Abar eddúr lamba ódde óile, kuali yián sainbord fán no óibo? Hoó na? Kiyamotor maçor din, يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. Kiyamotor kothin hácoror moidanor modde fusár luwa no foribo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, maiyafua morotfua zena goijjé de óile, e morotfuar zibba ziyán asé yián bóle meçi borabor dhul dhulaibo, meçi borabor foijjonto zibba yián meçir mazé bazibo. Mere muhtarom dustó buzurgó, kiyamotor kothin hácoror moidanot e morotfuaye bóle maiyafuar zibba yián loiyóre moidane hácoror mazé gúrat tákibo, nauzubillah. 11ta céc óibo incállah. Dua tuwa 11ta céc óibo. Tóile duniyar zominor mazé honókkiye zodi zena goijjé de óile, zenar guná yián maf gorái no fala. Zeén gorí maf saá foré, dura hái, fiça hái, cóbet hái, zeén teén gorí córiyote torika raikké, Allattú honó torika loi zodi maf saái no za de óile, kiyamotor kothin hácoror moidanot Allah taala morotfuar zibba ziyán asé yiánore bóle maçir mazé dhul dhulaibo. Ó maiyafua, nazayez torika loi zenar mazé cámil óiyos, obibahito morotfuar loiyóre zenar mazé cámil óiyos, ekkán bosór sobor no gorós, duiyán mac, tinnán mac sobor no gorós. Allar nobi hadisor modde formaye, يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ó zuan ól, zuan maiyafua morotfua, tuáñrattú zodi bou hábaibar, bouwore falibar, bouwore salaibar zodi takot ai foóñic giyé de óile, tuáñr ham tuñí ham gorí zodi soli farodde óile, baleg zodi ói giyé de óile, eçe bosórolla boi no tákiyo, tuñí toratori biya gorí félo. Kiyá? Hóde biya hóde yiáne sokor hefazot goríbo, corom zagar hefazot goríbo. فإن لم يستطع فعليه بالصوم. Honó maiyafua morotfuattú zodi e biya goronor cámorto nái de óile, sóori nái, salaibar moto honó takot nái, haz zaile hazot mazíyo nolo, lebari gorí de eçíyo nolo, hamaito zaile eddó gottó duñrai de, tóile tuáñttú honó dóronor kepasiti dahá no zar, ba tuñí ehóno ocústo dahá zar, biyaraimma dahá zar, ba ehóno boyos no fura, tuáñr bútore córiyotor torika onuzayi zodi cáhawotor takot zodi bari giyé de óile, gunar mazé cámil ói zena no gorí, ó morotfua maiyafua, tui hoto din anik ruza rak, ruzar maiddom diyóre Allah taala tore sokedde corom zagar gunattún bóle hefazot formaibo, subhanallah. Tóile biya gorí no failleyó gunattú basibálla Allar nobi torika dahái diye náki no de? Ruza rakí de sai hon maiyafua, hon morotfua, zará zenar mazé cámil ór, itihas kúli so, honódin uggwá dó nizor corom zagar hefazotollá, nizor sokor hefazotollá ruza raikké de itihasot no faiba. Añárar hotá hoiddé, incáallah. Zoubon hale ze talebe elomor obosta accílam, daura hádis foron foijjonto emon honó sápta nái, ze sáptaye hompokke duwá, tinnwá, sairgwá ruza no rakí. Añára zettó Dháka foraleka goittám, Keranigonj. Raitiya bát dite de ízan asóil. Eto boro boro sole, sai táke mar lagito, batin sura dite de. Sok fuitte mar lagito. Ízan asóil dhoóñr dhoóñr. Ízan asóilot honó moza hañsa nái. Insane bahini óle, sorkari bahini óle, há, feçor samra no bare fán, ki hoó de, córilor mazé sorbi no fán. Toóu solin há manúic óle. E solin madrasat dito, zora zora, uggwá loi uggwá guccá óibar no baze gat. Tarfore hána ki, torhari ki dito? Hoito fucák raitiya, sokalbela fucák dito, to fucákor tal uggwá tor aniyóre, ekkun to 3000, 4000 fuain dóilla aintó. Ó mare, ikkar fuain de há, ítarattú moza óiye no, óiye no, honó saá sida nái, zetukkun ranná fore etukkun hát táke. Ar tenne pe fuain, 500 bosór ze fuain to saista gorí sole. Ki hoó de, babottú asé né nái ar no saibó. Eçe beggún hái furai félaibo de. Faille baár kúle rum loi tákibo. Faille rañdí rañdí háibo. Toóu madrasar hána ibá háiyore kuaccá no fa hodún ói. Añára keén goittám? Eto beci standard gorí no solitam. Duwá gura gura decci rakítam, añáttu decci óido no, ehóno asé, ehóno ziyada asé decci. Gura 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 to decci e fuainde kéla de. Decci rakí bátin bac no. Eçé ar no, ke hoó de uggwá uggwá bazi tákile, ekzonottú ekzone fiza tiza bazi óre baci zagói. Ín ekzon loi ekzon no mile to, ítarare honikka no za, eçé bac no. Fiyara no za. Ízan asóil. Torhari keén goittám? Añár abba tobligi, tobligi wa, beggúne sine bout zone. Afsar Rahmatullah hoile beggúne sine. Hoó, tobligot bicí cómoi háçaitó, ítarattún hon goillé, ki goillé, ki hoó de, salon bac óibo, keén goillé salon bac no óibo, ítara zane. Raite eto diya no foribó bóle. Keén goríbo? Hoó de ekka gorí faní dháli dile salon ín ar bac no. Taza faní dháli dile bóle salon ín ar bac no. Hoó de taza faní dháli diyó, ekka gorí ar bac no óibo. Aññí foddoti beci ki loi. Ei de madrasattu zaá dito, torhari zaá dito, cák dile dito, iín e horiya dekci uggúa tolar mazé bál loitam, ar uggúa tolar mazé iín ekka gorí háitam de, riyar dokanik háitam, ar uñrí raái ditam de. Raái diyóre, ottú faní dháli di, cúndor gorí báz gorí rakítam. Ó fuañitta dhahái de duwa, yá uçíyóre toratori iín hái felaitam. No háiyóre ruza rakít fare. Foros ruza yó, nofol ruza yó, no hái rakít fare. Kintu hónnan óile afzol. Córil durbol no fán. Bicí durbol óile bout kiyé Romzanor mazé ruza rakí, mosjidor mazé zuhuror nomaz foijjé giyé de eçé, aññí gorí gúm zai félai de, kuñtu asor tó ki hoi no fare, masi goillé galot. Ruza rakí zuhuror nomaz foijjé goillé, ar aññí gúm zai giyé mosjidor barandat. E fore íbar longi hoçé zargói, fucák hoçé zargói, hoi no fare, aññí gorí dekké de, eçé galot masi golor goi. Asor tó ma dhahái diyé, enga goror, eçé masi golor goi. Hoó de bái, faní théle giyé de, búl laiggé de. Tóile endilla hono hono harone ruza rakónor fore manúic ókkolottu córilor mazé durbolota dahá za. Abar yíano sóabor ham, kintu ebbar no hái raké de óile ain hoiba, "Dúr, aijja no hái de, tálla fala engori kelam tó lage diya. Tó háille óite ar no raikkúm. Faile no háir, no faile no raikkúm. Zehénor mazé yián aibó náki no aibó?" Etolla Allar nobi hádisor modde formar, "Tasahharu fa inna fis suhuri barakatun." Hoó, tuáñra fuañitta seheri háiba, seherir mazé ki asé? Borkot asé. Uggúa kézur óile háiba, ek dhuk faní óile háiba. Ar hodún hái no faille, fóijor ottór mazé íba ruza no raké toó. Raitta bóle gusól gorá foittó, gusól gorí no fare, azan de félaiye. Zamai bodori fóijor ottór mazé hána hár. Tó maincé hoó de, "Tuáñra górot ki óiye aziya?" Há? Hono nafekká ga, ke hoó de, maiyafuaye yó hono háis nefas óiye de no. Morotfuattú hono háis nefas óiye de no. Tó tuáñra de ruza kiyá no rakós? Hoó de tam no fai de. Tam no faile ruza no raké. Ín eçé asé. Tam no faile hé ruza no raké. Tam zetúnot faiyós, thaim saibi, gusól foros óileyo, gaa fak óileyo, nafak óileyo, zodi thaim táke, hoito faní hábi, hoito kézur hábi, górot zaá zaá hábi, bát hábi, gusólor hono zorurot nái, azan dibar age gusól gorí loi zaibi. Subhanallah. Hoó de huzur, íba tó thaim tákile no háito hon. Dehá zar de ki, uthí diya, azan ekkánottú no, bafre, kuñto 20 40 cánor mukottú maikor awaz aiyér de, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hoó de keén óibo? Añára háibar suzuk nái. Hoó de keén óibo? Bout góror mazé ham goittó giyó. Bát loi zai, loi zai biccór mazé, hoó fara biccór mazé, fanít fori giyé, keriyé façi só. Loi zai biccót, fanít fori, keriyé façi, fanít fori giyé. Ar háibar suzuk no óiyo. Abar wapes bátolla aitiyó, zaiyóre bát loi zaite zaite házir no óibo. Hoó de ki goríba? Bad don tó aziya. Aziya wacá ham gorí deki. Aziya naki de, ecár thaime. Etukkún za hána hádde. Hána hái de hotúnot raitta. Tóile musibotot foijjó de óile tui sára din foijjonto wacá tákiyóre, ecár tó zaiyóre hána hái faros. Ar atikká din na tui fuañitte uçíyóre, dehá zar de ki thaim furai giyói. Ekkána cót thaim yián bordac gorí no faror, honnán hono corto noó. Mosala buzá foredde yián. Ruza óibolla honnán ki noó? Corto noó. Hon abar hon, ruza óibolla honnán ki noó? Buzái no faribálla hotá hoidde yián. Ruza óibolla honnán ki noó? Honnán sóab de. Ói honnán ki de? Sóab de. Kintu ruza óibolla honnán corto noó. Tóile no háiyo, fuañitte uçí ki goittó faribó? Nomaz san fori felaile, otóba nomaz ekটু fore foijjó, otóba thaim moto fori faijjó, kintu niyot tán gorí felaile, aññí uggúa ruzadar, bas, niyote, innamal a'malu binniyat, niyot ói giyói, wacá óileyo, tiracá óileyo, hái failleyo, no failleyo, thaim tákileyo, no tákileyo, wacá ó ruza raké dile ruza sóiyi ói zaibo, subhanallah. Óto foros ruza ódde óile, íbattú wacá óile raite foribo. Foros ruza ódde óile wacá óile raite foribo. Ar nofol ruza rakíle bála, no rakíle osubida nái. Abar nofol ruza zuhuror age age báñgi félait fare. Aggúa raite bade osubida ki asé? Kintu foros ruza báñgon nan ejazot nái. Raite foribo foros ruza. Há, emon durbol, Íte honódin waiccá tái no fare. Nomás foijjé zaibar mazé dhake foóre asé, íbar mazé gorgorai fore. Éilla hoddé óile tui no rakít faribi baziri bazi. Moron, ki hoó de, no rakíyore, moron nan bála noó, no rakón nan beci betor óibo. Endilla durbolota dehá zar de óile tohón no rakít fariba de. Ar ehón uggúa manúic eddin waiccá tákibolla, eddur cókti Allah manúicor córiror bútore di raikké. Are uggúa manúic biyaramot foille 41 din foijjonto waiccá tákit fare náki no fare? Allah eto boro takotwar banai diyé, insánor ki hoó de córiror mazé Allah endilla mozbutiyot nosib goijjé. Etolla yián buzaibolla saidde mere muhtaram dustó buzurg, fordanocin maa bonain ól. Kiyamotor kothin hácoror moidanor uore zodi aññí dónottú biccác aiyédde óile, yekin aiyédde óile, hámaha endilla hamottú basi táka foribo, ziyánor cásti óibo hoçé kiyamotor maçot. Hoó de gura mikká ekkán mesal. Honó manúic zodi honó manúicor ekkán zodi bonnai goijjé de óile nahók, Allaye bóle kiyamotor kothin hácoror moidanor mazé manúic íbare Allah kudurotor thúñir mazé Allaye jahannamor oinor hora diyóre mani rakíbo, nauzubillahi min zalik. Allah hoóibo de, zetukkún íte hoiyé de yiánor dolil aní di no fare. Maiyafuar bonnai goijjé, morotfuar bonnai goijjé, somazor zimmadaror bonnai goijjé, imam ólor, kotib ólor, waiz ólor, mastor ólor, daktor ólor bonnai goijjé, yián zetukkún proman di no fare, etukkún foijjonto sára pitibir manúic ókkol íbar mikká saát tákibo, jahannamor oinor hora di bañdí rakí. Etolla mere muhtaram dustó buzurg, يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. Kiyamotor maçor din fusár no loibo. Ei íbar matár mazé kella sát tokka zominoré lotkai diye. Manúic íbar zibbá kella meçi borabor lami giyói, maiyafua uggúa kella hañdot loiye, iín honó doronor ezzone bóle ar ezzonottú fusár no loibo. Manúic íbar cehérar mikká sailé kiyór harone azab di diyam beggún bóle leká tákibo, subhanallah. Kene buzíyo? Allah pitibir somosto muslim, omuslim, yohudi, nasrani, kiristani, boddin, kafer, beggún ólore kiyamotor maçor din bóle Arobi zoban ola banai dibo, subhanallah. Era fusár no loibo. Hoó de Arobi ebarot yián aññí no buzí de, honódin no fori, tokka buzai do na. Beggúnore Allah takot dibo buzíbar. Tóile lekíba de, هذا جزاء الزنا. Yián hoó de zena goijjé de yiánor cásti. هذا جزاء السرقة. Yián óilde suri goijjé de yiánor cásti. هذا جزاء قاطع الطريق. Yián óilde dhahañthi goijjé de yiánor cásti. Éilla éilla manúic ólor hók nosto goijjé de óile leká tákibo. Yián óilde manúicor hók nosto goijjé de yiánor cásti leká tákibo. Allar hók nosto goijjé de óile yián, Allar hók nosto goijjé de yiánor cásti. E hotálla mere muhtaram dustó buzurg, kiyamotor kothin hácoror moidanor mazé zodi Allah itte ageraibo de yiánor zodi aññí dólottú biccác aiyédde óile, ó fordanocin maa bonain ól, ahérator dinor iman aníle Allaye muttoki banai de hoór, ze muttoki ókkololla jonnot raikké buli hoór, e ahérator dinor cúdu muke biccác aníle no óibo, onor zoban dara, onor hátor dara, onor kolomor dara, onor nozor dara, onor brain dara, onor akol dara, onor buddír dara, onor añçar dara, hár ekkán jinisor dara proman ówa foribo, aññí ze ahérator dinor biccác anilam. Farim né incállah? Tóile añárar target accíl ki bonon? Muttoki hoó de hala náki dóla? Há? Halaye no, rangaye no, dólaye no, dóraye no za. Iín amolor maiddome prokac fa za de. Añára foóila sádot faiyí de, muttoki bonibólla saidde óile, Allah Kuranot hoiyé de Allar rastar mazé ki goron? Sodka goron. Ei sápta cúkkurbar giyói, aijja ki bar? Mongolbar no né? Náki ene fora giyé, bát ki de háiye né, monot asé né? Aijja ecár nomás hone fora, hát foijjó monot asé né? Aijja mongolbar no né? Cúkkurbar óite loi mongolbar foijjonto hone hoçiya sodka goijjé sai, ekটু dekí, 100 tiya hone ki sodka goijjé né sai? 200 tiya? 50 tiya sodka goijjé de kiyó asé né sai, ekটু cehara saitam. Accá, mosjidot tóile mazé fáça cúça hodún 10 tiya golai diyo duwa, éilla hone ki 10 tiya golai diyo asé né sai? Át tulon. Are, are, ei sáptar modde, ei sáptar modde añí hom pokké 5000 tiya Allar rastar mazé sodka goijjí. Hodún? Manúice mone goré de wazor mazé tiañr bosta loi loi zagói. Ítara ete moloi mani bóle muilom. Moloi mani muilom éilla mone goré. No, muilom no. Moloi óile dan goré. Ei ze añí hoiddé no, misá hotá hoiddé no, ete live soler agagura. Ei sáftar modde 5 dinor modde, aijja 5 din no? E mongolbaror bútore añí homfokke 5000 tiya lasama dan goijjí. Abar enne huzure keda dan goré falla hoói, abar Facebookor modde nok no diyo, huzur, añáre 2000 koti tiya don en hoói. Muhtaj onuzai, ziyán mazé sodka gorónor juggo, zasai gorí, basai gorí, zin mustahik, zin añárar hókdar, saiyóre ziyán mazé Allah dibolla toufik diye, mazé dan hóros gorí. Tóile ek nombor muttaki bonibolla ki sifot laiggé hoiyé de? Allar rastar mazé dan goró, sodka hérat goró. Abar beggúne farim né, incállah? Dui nombor ki hoiyé de? Guccáre, guccá hone háiye de? Hozorot Imam Azam Abu Hanifa, in gótona monot no táibo? Añí idu hosto gorí kitab sai aiccí, onora mukhe hoiddé hoi bade yad gorí no faron. Í mukhosto zai foribo, ar zone boyan gora foribo. Tobligor sáñti ókkole boyan gore, góror mazé házira luwa foribo, bou, gúm giyór na, dóro hode, ar manúic buli no, tará naki waz fúne táki de, aijjó sokma gúm no aiyé de soya, sai házira de sai. Keén waz fúne de sai. Zamai bou házira loiban. Tóile aijja eto dami Imam Azamor moto dami boinne, kissú kissú gunor bútore ekkán gun, ibáttu ki no accíl, guccá no deháito. Musolmanor sámne guccá no deháito. Allar nobi ó sahabaye keram ókkol, báiyaindor mazkáne guccá no deháito. Innamal mu'minuna ikhwa, mumin bandar sámne guccá no deháito. Kaferor sámne táile cokticali. Erfore táile maf son, maf gorí don. In beggún óilde muminor gun. Akérator dinor biccác rakón. Allah taala pitibir somosto mumin muminat ókkolore, somosto musolmanor maiyafua morotfuare jonnot banaiyé de Allah muttaki lla. E muttaki bonibálla, hás gorí guccá ziyán asé, yíanoré sabai dóri, nizor songsari zindigir mazé cánti anibálla, ma bafor dormiyanor mazé cánti anibálla, fuainor dormiyanor mazé cánti anibálla, e ki hoó de somajor mazé cánti anibálla, zoban ziyán asé, yíanoré kontrolot rakibálla, guccáre sabai hái felaibálla, Allah añára beggúnore toufik nosib formok, amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Mere muhtaram dustó buzurgó, aijjar waz fora